Good morning. Etu Akashvani Kohima, phujur laga khobor puri ase Ranjana Gurung. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio he Eastern Nagaland People's Organization, ENPO para 26 August 2022 te loi thaka resolution wapas lobole faisla lua ke swagat kurise. Rio para tweet kura te koise, ENPO para agete assembly elections ke boycott kuribo koi kena faisla lua tu etia wapas lua tu tar khan laga Prime Minister Narendra Modi aro Home Minister Amit Shah niche te thaka India sorkar laga biswas tu jonai di ase buli Chief Minister he koi thakise. Chief Minister he koise, etu faisla wapas lua para ahia election laga kam kaj ke asan bonai dibo aro shanti aro unnoti te ja kodom ke bi mojbut bonai dibole ase buli jonaise. India, France aru UAE he alag alag bhag te nije laga interest ke barabo nimite ekta formal trilateral cooperation initiative tu lobole monjuri loise. Etu mamla te External Affairs Minister Dr. S Jaishankar, French External Minister Catherine Colonna aro UAE laga Sheikh Abdullah bin Zayed Al Nahyan he Honibar din te meeting rakhi thakise aro etu initiative ke lagu kuribole road map bonaise. Meeting te tinta bhag para bi trilateral initiative ke energy laga bhag te cooperation projects laga design aro execution ke age te anibole, climate change ke samna kuribole aro Indian Ocean laga biodiversity ke bochabole kam kuribole koise. Tinita desh para bi ekta joint statement ulate koise, tar khan tu Indian Ocean Rim Association logote mili kena clean energy, environment aru biodiversity te kei kodom lobole paria projects te mojbut kuribo aru kam kuribole faisla tu loi thakise. Railway Minister Ashwini Vaishnaw he Honibar din te railways ke privatize kuribole kotha tu eku nai buli jur kotha te koise. Tare koise, kei state sorkar para tu center logote sat nidile bi center he kei projects khan nimite toka funds tu di ase. Minister he media logote Hyderabad te conference te kotha koate union budget laga 50ta nishina jaga te kotha koise. Vaishnaw he koise, sorkar tu kei railway stations laga modernization aro upgradation te bi funds tu dise buli janaise. Information aro Broadcasting aro Youth Affairs and Sports laga Union Minister Anurag Singh Thakur he Honibar din te koise, India tu pura prithibi laga startup ecosystem laga hub hoi ase aro 90,000 startups, 107 unicorn companies, $30 billion rokom laga thaki kena third jaga te ase. Tare koise, etu kamyabi tu India laga youths nimite he hobole pari ase. Union Minister he ei kotha tu Jammu University laga Zorawar Singh Auditorium te Association of Indian Universities niche te 36th Inter-University North Zone Youth Festival, Antarnad laga valedictory function te kotha koate he koise. Tare koise, pura prithibi bi Prime Minister Narendra Modi laga leadership niche te thaka notun India ke he sai ase, jote India he vaccines laga sobse dangor exporter hoi ase, mobile phones aro defense saman laga sobse dangor exporter bi hoi ase. Meghalaya Chief Minister aro National People's Party, NPP laga National President Conrad K Sangma he juakali Tura South seat para tar laga nomination kagos tu jama kurise. Belek khas leaders june tar khan laga nomination file kura tu hoise Pynursla seat para NPP National Vice President Prestone Tynsong, Sohiong para Shamling Malngiang aro Malwai seat para Tibor Pathai ase. Nomination file kura pachote khobor manu khan logote kotha koate Conrad K Sangma he koise ki NPP laga bhal howa tu etia choli ase aro opposition tu din din para komjor hoi ase buli koi thakise. State laga etia hal te thaka pharmaceuticals laga trafficking aro drug abuse laga samajik digdari tu sai kena Nagaland sorkare formulation drugs aro alag alag dawai aro drugs ke besi matra te stock kuria distribution aro bikri tu dosage hisab te pabandi ulai dise. Etu category laga dawai tu hoise codeine, aru tar laga salts khan psychotropic substance tramadol, ketamine, pentazocine aru pseudoephedrine dawai khan ke hodai moina laga ekta hisab te he license jaga te he ji brand hoile bi bikri kuribole he paribo ase. Restricted drugs khan nimite Indian certificate bi Drugs Control Administration district laga Chief Medical Officer office logote attach thaki kina lobole pari thakibo. Dawai laga wholesale dealers khan ke bi etu restricted dawai khan ke matra licensed retailers khan ke he Indian certificate laga original copy dikhai le he dibole koi thakise, juntu Drugs Control Authority para he di ase. Aro Static Surveillance Team, SST he Kohima District laga Election Expenditure Monitoring Cell niche te ekta Manipur ja gari para Peducha te 2,50,000 laga nokot toka dhuri thakise. DC aro DEO Kohima Shanavas C he koise, SSC laga team he etu dhuria rokom ke adhikari khan ke verification aro joruri kodom lobole he dise buli jankari di thakise. Aro khobor imanote ses. Apuni khan sob laga din tu bhal hobole koi ase.